الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام وأرشدنا إلى اتباع منهاج سيدنا محمد خير الأنام أشهد أن لا إله إلا الله الملك العلام وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مصباح الظلام اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحام صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى آخر الأيام أما بعد. Para jemaah majelis zikir dan ta'lim serta salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di antara tujuan kita berzikir adalah untuk memperoleh kebersihan hati. Karena ujar baginda Nabi, innal quluba latasda, sesungguhnya hati ini latasda'u, sungguh bisa berkarat. Hati bisa berkarat atau batagar. Yang mengotorinya adalah dosa-dosa kita. Yang membuat hati ini batagar adalah maksiat-maksiat kita. Dan apabila tagar ini dibiarkan, maka akan membawa kepada qasawah, kekerasan hati. Dan apabila dibiarkan, kerasnya hati ini akan membawa kepada mati su'ul khatimah. Al-qasawah tuaddi ila su'il khatimah. Keras hati akan membawa kepada mati dicabut iman. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di antara tanda bahwa kita punya hati yang keras adalah tidak merasa malu lagi kita untuk maksiat. Kadang merasa supan lagi dilihat orang melakukan maksiat. Ini apalagi lawan Allah nang gaib. Lawan manusia hajanya kada supan lagi maksiat. Lawan orang hajanya kada supan lagi menggawi dosa. Hatinya tuh kada ada lagi takutan. Kada ada lagi supan. Nah ini tanda seseorang itu punya hati yang keras, yang timbul dari bertumpuk-tumpuknya karat-karat itu, tagar-tagar itu. Nah jadi ujar Nabi, hati ini bertagar. Walikulli syai'in saqalah, dan bagi setiap sesuatu ada pembersihnya. Bagi setiap sesuatu yang bertagar itu ada hampalasnya. Wasaqalatul qulub zikrullah, dan pembersih hati, hampalas hati yang berkarat adalah zikrullah. Dan ujar Nabi, afdhalul zikri la ilaha illallah. Nah jadi kita berusaha memperbanyak zikir agar hati kita yang berkarat ini menjadi bersih. Hati yang bersih adalah hati yang bisa menerima nurullah, cahaya Allah. Sehingga ketika dia melihat sesuatu, dia melihat dengan cahaya Allah. Ketika mendengar, dia mendengar dengan cahaya Allah.
cahaya yang ada di qalbu, cahaya yang ada di hati, yang memancar kepada penglihatannya, memancar kepada pendengarannya, memancar kepada mulutnya, memancar kepada tangannya, memancar kepada kakinya, sehingga apapun yang dia kerjakan itu selalu mengingatkan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Zikir la ilaha illallah adalah pembersih hati. Dan yang sangat penting dari hati ini yang mesti kita usahakan menghilangkannya adalah 4 perkara. Jadi kita kada kawa dahulu artinya banyak tiga tunggal butingan dahulu hati ini. Bila hendak hati ini bersih, bila hendak hati ini mengkilat, bila hendak hati ini disebut qalbun salim, hati yang selamat. La yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kada akan bermanfaat harta, kada akan bermanfaat anak buah, murid nang sekian puluh ribu, kada akan bermanfaat ketika kita mati menghadap Allah, kecuali kita datang kepada Allah biqalbin salim, dengan hati yang selamat. Hati yang selamat. Hati yang selamat dari apa? Setidaknya kita berusaha untuk menyelamatkan hati kita daripada 4 perkara. Agar kita selamat ketika kita bertemu dengan Allah. Agar kita selamat ketika kita menghadap Allah. Yang pertama, kita berusaha membersihkan hati kita dari ghish, keinginan menipu dengan umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang pedagang, sucikan hati, jangan sampai ada niat demi mencapai keuntungan yang hanya bersifat duniawi dan ini sementara. Dia rela menipu umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia sembunyikan aib dari barang dagangannya, sehingga apa? Yang tertipu itu adalah umat Rasulullah. Dan ketika dia menipu satu orang dari umat Rasulullah, sebenarnya dia menipu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi mengatakan, "Man ghasyana falaysa minna." Siapa menipu kami? Nabi beliau mengungkapkan bahwa umat beliau itu bagian daripada beliau. Beliau bagian daripada umat beliau. Sehingga apabila satu orang umat tertipu, satu orang umat tersakiti, maka seakan-akan menyakiti akan beliau. Ketika kita menipu umat Rasulullah, kita sebenarnya kita menipu Rasulullah. Kayak apa kita hendak berhadapan lawan baginda Nabi? Kayak apa kaina kita bertamuan lawan baginda Nabi? Kayak apa kaina kita mengharap syafaat baginda Nabi? Kalau di dunia perbuatan kita hanya menyakiti umat baginda Nabi. Dan apabila umat baginda Nabi tersakiti, hakikatnya kita menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sudah mengancam, "Man ghasyana falaysa minna."
Siapa menipu kami, bukan bagian dari kami. Jangan hendak berharap syafaat baginda Nabi. Kalau di dunia gawiannya hanya menyakiti baginda Nabi. Dengan cara apa dia menyakiti baginda Nabi? Dengan cara menyakiti umat baginda Nabi. Karena baginda Nabi sayang dengan umat. Bahkan kasih sayang baginda Nabi dengan umat melebihi kasih sayang seorang witan kepada anaknya. Melebihi kasih sayang kita kepada diri kita sendiri. Itu jangan coba-coba bermain api dengan menyakiti umat Rasulullah. Seorang pejabat jangan ada di hati niat. Jangan ada di hati niat dengan jabatannya itu menipu umat baginda Nabi dengan memanfaatkan jabatan. Tampul aku menjabat, keluargaku, pendukungku, partaiku, kelompokku, itu nang pantingku nyamanakan. Perkara nang lain, aku kada peduli. Perkara nang lain urusanku. Sehingga pejabat ini membuat kebijakan-kebijakan yang hanya menyakiti umat Rasulullah. Awas, itu pejabat telah diancam oleh baginda Nabi. Ma min walin yali ra'iyatan minal muslimin fayamutu wa huwa ghashun lahum illa harramallahu alaihil jannah. Ma min walin, tidak ada seorang pejabat yali ra'iyatan minal muslimin yang mengurusi sekelompok kaum muslimin, maka dia mati hal keadaan menipu bagi kaum muslimin, melainkan Allah haramkan surga. Allah haramkan surga atas seorang pejabat itu. Nah, ini artinya yang penting pertama kita bersihkan hati daripada keinginan menipu terhadap umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada bahari itu seorang pedagang, ngaran sidin Al-Imam Muhammad bin Munkadir. Pedagang sidin to, tapi wali. Jadi syariat Rasulullah itu kalau kita jalanakan aja bujur-bujur, apapun status kita, asal sesuai dengan syariat baginda Nabi, asal sesuai dengan yang diajarkan Nabi, maka semuanya itu bisa menyampaikan kita kepada ma'rifatullah. Bisa menyampaikan kita menjadi wali Allah. Dalam hukum fikih kan, dalam kitab fikih itu ada 4 kalau nang dibahas. Ada bab ibadat, ada bab muamalat, ada bab munakahat, ada bab jinayat. Itu kitab fikih nang kenal kayak apa aja. 4 macam itu dibahas. Pertama bab ibadat. Nah, bab ibadat itu hubungan kita lawan Allah. Nah, yang kedua bab muamalat, hubungan kita lawan manusia. Berdagang masuk di muamalat. Siwa besiwa, sanda menyanda. Kemudian apalagi meinjam barang. Itu ada bab muamalat di situ, ada aturannya di situ. Jadi orang pedagang itu menjalankan syariat baginda Nabi juga, ya bab muamalat.
Orang jadi pegawai negeri di bab muamalat situ ada. Munakahat, bab pernikahan, hubungan kita lawan lain jenis, kan diatur juga. Nanti jangan aneh, jangan heran. Para nabi, para wali, para guru banyak kawin. Karena orang mengamalkan syariat Allah Ta'ala juga. Mati dalam fikih itu ada bab munakahat ngarannya. Ada lagi bab jinayat. Bab jinayat itu bab hukum pidana. Ketika kita menyakiti orang, memukul orang, bahkan membunuh orang, itu diatur syariat dalam bab yang disebut jinayat. Dijalanakan bujur-bujur jadi wali kita. Karena itu syariat Allah. Seorang pedagang bila bujur-bujur haja ma'amalakan yang diajarkan oleh Rasulullah dalam hukum muamalat tadi, jadi wali. Kada perlu ampih berdagang. Ada perlu ampih berdagang. Seorang pejabat bila bujur-bujur haja melaksanakan jabatannya jadi wali. Asal sesuai dengan yang diajarkan Rasulullah. Ada bahari itu Pak Syekh Muhammad bin Munkadir. Itu bahkan disebut dalam kitab Manaqib Al-Imam Al-Arba'ah, Manaqibul A'immatil Arba'ah, Manaqib Imam Ampat, disebutkan Imam Muhammad bin Munkadir ini salah satu daripada gurunya Imam Abu Hanifah. Jadi Imam Muhammad bin Munkadir ini pedagang aja orangnya, pedagang. Jadi suatu hari Sidin berjalan dari toko Sidin. Sidin suruh pembantu Sidin menunggui dagangan. Kemudian ada orang Arab gunung turun dari gunung ke pasar, batu tukar barang. Kebetulan nukar di tokonya Imam Muhammad bin Munkadir ini. Nah, kemudian sesudah transaksi jual beli, artinya karena ini orang gunung, oleh si pembantu dipintarinya. Ini orang gunung nih, ada tahu di harga pasaran, nang harga 100.000, andaknya 200.000. Ada orang gunung nih merasa kemurahan sudah. Karena biasanya kalau orang-orang kota ini ke gunung, harga melambung tinggi. Nah harga 100.000 di kota nang ini, bila ke gunung bisa 500.000. Anggap kita kayak itu toh. Nah jadi merasa kemurahan nih. Merasa kemurahan nang 100.000 padahal itu dijual 200.000 asa murah. Kalau dibanding harga di gunung. Ditukari oleh si Arab Badui ini nih, Arab Badawi ini nih, Arab gunung. Nah, jadi berjalan, ini hati gembira, hati bahagia nih karena asa murah benar nukar nih. Di tengah jalan berpapasan dengan Imam Muhammad bin Munkadir. Imam Muhammad bin Munkadir ini pinandu, ini orang batu tukar di toko ampun kok. Ujar Imam Muhammad bin Munkadir nih. Karena mungkin ada kantungan plastiknya kah, beciri toko Sidin atau apa kan. Jadi di satu Sidin, di singgah Sidin di tengah jalan tak. Ujar Imam Muhammad bin Munkadir, artinya ikam nukar di toko anukah. Inggih situ. Artinya berapa dijuali pembantu kon itu? Berapa dijualinya? Murah, ujar si Arab Badui ini. Aku dijualinya 200.000. Bahasa kita nih lah. 200.000. Nah, melihat Imam Muhammad bin Munkadir barangnya, Imam Muhammad bin Munkadir ini harganya cuma 100.000. Kayak apa pedagang ini luar biasa. Ini harga normalnya 100.000. Dan itu toko ampun kok. Nang manung itu pembantu kok. Sekarang pian pilih aja. Pian artinya hendak kembali ke toko ulon, mengambil barang nang sesuai harga 200.000, atau pian mengambil
kembaliannya 100.000 atau kada jadi. 3 pilihan. Pian bebuli ka toko ambil barang nang memang harganya 200.000 atau pian ambil kembaliannya karena ini kalarangan. Ini harga 100.000 aja dijualnya pian 200.000. Pian ambil duit pian 100.000 atau kada jadi. Kada jadi. Arab Badui ini antik je manusia ini. Orang berdagang nang kayak itu kayak apa? Jadi Badui aku ambil kembaliannya aja. Karena barangnya ketujuhnya bujur 100.000, ketujuh warnanya pas, ukurannya pas. Jadi kembali ke toko, dikembalikan duit sisa. Lalu si Arab Badui ini betakun-takun lawan orang-orang pasar. Siapa pedagang ini tuh antiknya. Artinya bahujung malahan dibulikakan, malahan artinya hendak ada jadi ditukari, hendak ada jadi transaksi. Jadi ujar bubuhan pasar itu adalah Syekh Muhammad bin Munkadir. Mendengar Muhammad bin Munkadir, mendengar Syekh itu disebut namanya Muhammad bin Munkadir, si Arab Badui ini takajud dan dia berkata, subhanallah. Kenapa sebabnya? Ujar si Arab Badui, aku bahkan bukan hanya aku, penduduk di gunung tempat aku berdiam itu sangat kenal dengan orang yang namanya Muhammad bin Munkadir. Cuma namanya aja, ngarannya aja dikenal. Kenapa? Setiap kali di gunung itu lambat turun hujan. Maka bukan gunung juga yang betanam aja, bercucuk tanam aja. Jadi bila lambat benar hujan turun, maka kami bebuhan penduduk nang di pegunungan itu akan bertawassul, minta kepada Allah dengan perantara wali Allah Muhammad bin Munkadir. Tapi tahu ngarannya aja. Tahu ngarannya aja ada wali besar namanya Muhammad bin Munkadir. Jadi bila bubuhan penduduk gunung itu lambat, merasa lambat hujan turun, berdoa bubuhannya, ya Allah, dengan berkah Muhammad bin Munkadir, dengan berkah wali engkau Syekh Muhammad bin Munkadir, turunahkan hujan lawan kami. Adalah hujan turun. Ternyata Syekh Muhammad bin Munkadir seorang pedagang aja. Bukan seorang ulama, kiai. Pedagang. Inilah kehebatan syariatnya baginda Nabi. Apapun status kita, siapapun kita, bila kita bujur-bujur aja melaksanakan status kita tadi dengan sesuai syariatnya Rasulullah, maka itu akan menyampaikan kita kepada martabat nang tinggi di sisi Allah. Martabat nang tinggi di sisi Allah. Nah, seorang pedagang kayak itu tadi jadi wali, bahkan bisa ditawasuli lagi ngaran si Dindo. Amun wayah ini kira-kira kayak apa? Tampolo orangnya kada tahu dibunguli. Orang kada tahu harga pasaran, orang kada tahu harga barang. Kesempatan. Lalu diangkat harga. Memang boleh aja. Boleh barang-barangku. Misalnya nih. Nih orang kada tahu kawi lawan asli kada tahu, palsu lawan asli kada tahu. Jadi nang palsu itu dijual ya nang harga asli. Dijual. Begitu orang tahu ada kekecewaan, ada menipu kada. Maka bila menipu, saikung umat Rasulullah sama menipu Rasulullah. Saikung aja. Apalagi banyak nang ditipu.
Nah, jadi yang pertama bersihkan hati daripada ghish, menipu ini. Jadi kita berzikir dulu lah. Berzikir itu hendak membersih hati itu. Hendak membersih hati. Di antara makna zikir apa? La ilaha illallah, tidak ada yang kutuju kecuali Allah. Mati ujar ulun tadi la ilaha illallah hayyun maksud. Zat nang maha hidup yang dituju, maksud tu nang dituju sidin aja. Jadi ketika seorang pedagang, seorang pejabat nang dituju hanya ridha Allah, nya kada lagi mikirakan keuntungan duniawi. Ada lagi. Ada mikirakan lagi sekira banyak berhujung sehingga apa lakas sugih. Nang dicari adalah ridha Tuhan. Karena itu nang dimaksud, itu nang dituju. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tidak ada yang kutuju kecuali Allah, tidak ada yang kutuju kecuali Allah. Itu di antara makna la ilaha illallah itu. Yang kedua, bersihkan hati daripada hikid, dendam. Bersihkan hati daripada dendam. Al-mu'min laisa bihaqud. Orang beriman tu kada pendendam. Kalau dimusuhi orang, wajar kayak kita nih. An-nasu a'da'u ma jahilu. Manusia tu musuh bagi sesuatu yang inya kada tahu. Orang menyambati kita, orang menghina kita, orang memfitnah kita karena inya kada tahu pang lawan kita nih. Biarkan aja orang menyambati kita, menghina kita, nang panting kita kada menyambati orang. Biarkan aja orang memfitnah kita, nang panting kita kada memfitnah orang. Biarkan aja orang memusuhi kita, nang panting kita kada memusuhi orang. Kayak apa aja orang menghina kita, kayak apa aja orang menyambati kita, yakini aja itu kada cagaran meruntuhkan kita, kada cagaran menghancurkan kita, kada cagaran kawa bila kada ada izin Allah. Bila kada ada izin Allah. Malahan bila kita disambati orang, ada menyimpan perasaan dendam karena kada kau membalas, lalu dendam. Nah, selama dendam itu ada, maka keimanan kita itu kada sempurna. Keimanan kita kada sempurna. Karena al-mu'min, orang yang beriman sempurna, laisa bihaqud, tidak akan pendendam. Kada pendendam. Orang menyambati kita, orang menghina kita, orang menguya-nguya kita, kada perlu dibalas. Setiap kali orang menyambati kita, menghina kita, pahala orang-orang itu tak kita. Untung kita, untung. Kalau perlu orang yang menyambati kita, menghina kita tuh kita beri duit. Kalau kawa tuh, kalau kada diberi duit, kayak apa? Jangan dibalas kuyaannya, sambatannya. Ini orang menyambati kita nang buruk-buruk, kita sambati juga keburukan orang itu. Kita nang rugi. Nah, paruginya kada dapat pahala orang, kada dapat pahala amal orang, kada dapat pahala ibadah orang. Maka seorang ini sudah pengulir beribadat. Sudah pengulir beribadat. Kita pernah tahajud kada kawa rutin. Quran kada saben hari juga tak baca. Zikir seminggu sekali aja nang tabanyaki. Zikir ni seminggu sekali aja kalau tak banyaki.
500 600. Amun nang kada hari Ahad apa berapa berzikir? Jangankan nang 500 kali ini nih. Nang orang betahlil aja gen nang nyaratus mahaul. Orang betahlil 100 kali dibaca orang betahlil nang bahaul menyaratus nih tuh 100 kali aja. Ini di hujung-hujung sana berduduk di hujung-hujung sana sudah orang tuntung betahlil baca doa hendak makanan hanya beparak makan penggencangnya. Apa? Jadi kita sambil sekali kita ini kurang benar amaliyah, kurang benar amal ibadah. Jadi biarkan aja orang menyembati kita, biarkan aja. Itu sumber pahala. Dalam kitab Durratun Nasihin disebutkan hari kiamat tuh kayaknya kita diberi Tuhan catatan amal. Sekali dibuka catatan amal ibadah ini ada pahala haji, pahala tahajud. Maka kita kada pernah hajud. Guring saben malam subuh aja ngalih digarak. Tapi ada pahala tahajud. Sekalinya orang nang panah hajud mangoyai kita, maka pahala tahajudnya pindah ke kita. Untung bila ada orang mangoyai kita, relakan aja. Jangan membuat sedih, jangan maulah sadih nih tuh. Bahkan kita gembira lagi, gembira dikuyainya, gembira disambatinya. Malaran pahala dapat. Lapah kada kita beribadat, pahala maka dapat. Yang ketiga, bersihkan hati dari hasad, dari dengki, dari iri. Al-hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Iri dengki itu memakan pahala ibadah seperti api memakan kayu bakar. Nah ini kadiri ini nih. Ketika ada orang dapat nikmat dari Allah, hati kada nyaman. Lalu berharap mudahan nikmat itu hilang. Mudahan nikmat itu diambil Tuhan. Itu hasad sudah. Ada seorang pedagang melihat kawannya nang berdagang nih payu, berharap mudahan kada payu lagi. Mudahan kebakaran tukunya. Mudahan kamalingan. Mudahan karampukan. Punya berharap nikmat yang ada pada orang hilang. Itulah hasad. Itulah hasad. Bila ada hasad, amal ibadat hangus pahalanya. Sia-sia tahajud kita. Sia-sia zikir kita. Sia-sia sembahyang berjamaah kita. Pokoknya bila ada hasad, semuaan pahala ibadat dibakar oleh api hasad ini. Di hati, jangan sampai ada di hati ini iri, dengki, hati-hati. Nah ini yang kita berzikir nih, bersih hati kalau ada hasad. Kalau ada hasad. Orang yang hasad itu menantang Tuhan. Orang yang hasad itu menantang Tuhan. Bahasa kita menyalahkan Tuhan. Seakan-akan Tuhan itu tak salah mengandaki nikmat ka orang itu. Nang pas tu caka ke kita nikmat itu. Jadi seakan-akan orang nang hasad itu menyalahkan Tuhan. Kada pas Tuhan nai pian andak orang itu nikmat ka orang itu kada pas. Nikmat tu kada pas pian julung ka orang itu nang pasnya ka ulun. Dan biasanya hasad ini selalu mahinggapi kepada orang-orang nang saprovisi. Semuaan kita manusia bisa dihinggapi hasad. Cuma biasanya orang-orang saprovisi, pedagang sama pedagang, pejabat sama pejabat, guru sama guru. Nah ini tuan guru sama tuan guru hasadnya.
Imam kita Syafi'i itu begitu dihirii orang, begitu didengkii orang, sampai-sampai ada di antara ulama mazhab Maliki, bukan Imam Malikinya, ada ulama di masa Imam Syafi'i itu berdoa, ya Allah, matiakan Imam Syafi'i, nah bila kada kaina hilang mazhab Imam Malik. Karena begitu antusiasnya orang mengikuti mazhab Imam Syafi'i, sehingga penganut mazhab Maliki banyak yang berpindah kepada Imam Syafi'i. Nah lalu ulama di antara pengikut mazhab Maliki ini iri, dengki kepada Imam Syafi'i, sampai berdoa, ya Allah, matiakan Imam Syafi'i. Jadi jangan aneh kalau pian mendengar ada tuan guru menyembati tuan guru lain. Kalau sekadar mahina, menyembati, memfitnah, itu masih biasa. Kalau bahari malahan berdoa, saya kira mati. Dan kada lepas daripada itu imam kita Syafi'i. Apalagi Imam Syafi'i itu umur 7 tahun hafal Quran, umur 10 tahun hafal Muwatta, umur 15 tahun sidin diizinkan berfatwa. Amalia sidin Quran sahatam sehari. Kan kada mau urusi orang, kada mau mendir orang, Quran sahatam sehari. Amalia sidin bila bulan puasa siang sahatam, malam sahatam. Orangnya dermawan. Orangnya sangat dermawan. Sidin pernah ceramah ke kerajaan Yaman. Bulik membawa emas itu sadinar itu 4 gram emas diberi raja 10.000 dinar, berarti 40 kilo emas. Ceramah diundang ke kerajaan Yaman. Bulik sidin membawa duit hasil ceramah tuh 10.000 dinar, berarti kali 4 gram, berarti berapa tuh? 40 kilo emas. Nah, lalu 40 kilo emas itu segen sidin kah? Sebelum sidin masuk kota Makkah, sidin suruh murid-murid sidin. Jadi sidin umumkan kepada orang-orang fakir di kota Makkah, siapa hendak duit emas datang anu diaku. Nah, begitu diumumkan kepada orang-orang fakir Makkah, siapa hendak duit datangi Imam Syafi'i. Becurut penduduk Makkah datangin kokot sidin, kada beukur, kada behitung lagi, kokot sidin, ini 10.000 dinar deh, kokot sidin, julo kokot sidin, kada sampai setengah hari, nang emas 40 kilo tadi habis. Begitu dermawannya Imam Syafi'i, begitu alimnya Imam Syafi'i, begitu terpujinya akhlak Imam Syafi'i, tatap haja ada orang nang dengki, tatap haja orang nang kada katuju ada. Jadi jangan sakit hati kayak kita nih. Dibenci orang, disambati orang, dikuyai orang, kita sadar aja lawan diri kita. Ilmu kita kada seberapa, amaliyah kita kada seberapa. Artinya napa-napa nang disambati orang to masih kurang dari nang sebujurannya nang ada pada kita. Masih banyak nang ditutupi Allah Ta'ala, kada diungkai Tuhan. Seandainya aib ulun nih ditampayakan Tuhan, waya ini juga di hadapan pian, bubar semua nih, bubar. Ini masih banyak aja nang katuju. Kenapa? Bukan karena kelebihan nang ada pada ulun, kada ada sama sekali. Cuma kenapa di sini? Nih, eloknya tutupan Allah. Allah menutupi aib-aib ulun sehingga orang hakun beparak. Caka masih caka dibuka Tuhan aib, bubar. Ampihan majelis dawani lagi pian beparak lawan di ulun nih. Orang-orang yang menyembati itu masih kada seberapa. Masih banyak nang ditutupi Allah Subhanahu wa taala.
Jadi itu aja yang kita pikirkan. Jangan memikirkan, sampai orang ini sakit hati. Karena sampai orang ini sakit hati, kada kawa kita menutupi muntung orang tuh nah. Kita bisi tangan duaannya. Sawat orang 10 menyembeti kawalah menutupi. Nah, muntung orang 10, kita tangan 2, kawalah ditutupi. Ada kawa kalau. Tapi kita dengan tangan nang 2 nang ini kawa menutupi talinga. Nah bila sudah talinga itu ditutupi lawan tangan nang 2 buting nang ini, biar 1000 nang menyembati, biar 1 juta nang menyembati, kita kada mendengar dia. Ada sakit hati kita. Nah itu intinya. Jadi jangan sampai kita disambati orang sakit hati, melawan, jangan. Jadi ibarat kita ada nang dengki, ada nang hiri. Ada bapak juga dihiri orang, ada bapak juga didengki orang. Itu pertanda kita banyak nikmat. Ya lah, orang nang dengki menyambeti kita, orang nang hiri menyambeti kita. Ada bapak juga. Itu pertanda kita dapat nikmat. Ada seorang murid datang lawan gurunya. Guru ulun minta doa lawan pian. Ujar si guru apa? Katsarallahu husadak. Mudahan Allah memperbanyak orang nang hiri lawan ikam beuntungai. Mudahan banyak nang hiri lawan ikam beuntungai. Ujar si guru mendoakan murid. Takajud murid nih. Nah apa doa kayak itu guru? Artinya ujar si guru, bila ikam dihiri orang, berarti ikam ini banyak dapat nikmat. Gitu. Yang keempat, bersihkan hati daripada berniat jahat lawan kaum muslimin. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seseorang kalian sehingga dia mencintai bagi saudaranya apa-apa yang dia cintai untuk dirinya. Kita berharap kita selamat dunia akhirat, maka kita kayak itu juga mengharap orang lain sekira selamat dunia akhirat. Kita berharap artinya dagangan kita payu, maka itu juga kita berharap mudahan orang-orang berdagang tuh payu juga. Kita berharap orang-orang kadada menyambati kita. Maka itu juga kita lawan orang, jangan menyembati orang, jangan menghina orang, jangan menjelikakan orang. Sebagaimana kita kada hendak dijelikakan orang, kada hendak disambati orang. Nah pokoknya keinginan kita itu apa-apa nang kita cintai, maka kita pun berharap bahwa itu pun juga didapat oleh kaum muslimin baretaan. Nah jadi ini adalah salah satu amalan yang bisa membawa kita kepada surganya Allah. Kalau di hati ini kadada berniat jahat lawan kaum muslimin, kalau di hati kadada berniat buruk lawan kaum muslimin, maka itu akan sangat cepat membawa kita kepada martabat nang tinggi di sisi Allah. Walaupun kita kada banyak beramal zahir, walaupun kita kada banyak ibadah zahir, tapi hati kada ada sama sekali niat jahat lawan kaum muslimin, itu akan sangat cepat membawa kita kepada martabat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dalam riwayat Nabi pernah ketika berkumpulan di masjid, Nabi kayaknya ada orang masuk lewat pintu itu ahli surga aja Nabi. Buan sahabat cengang ke lawang itu siapa nak masuk? Sekalinya masuk orang biasa, kada ada terkenal, ngarannya aja kada disebut dalam ihya itu, kada ada ngarannya. Seorang laki-laki pencari kayu, ngarannya kada disambat daripada kada terkenal orang nih. Amun Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali terkenal ngarannya. Ini kada disebut ngaran. Artinya orang sangat biasa, sangat sederhana, bahkan pekerjaannya cuma pencari kayu.
Tapi kehebatannya Rasulullah menyebut itu ahli surga. Esok hari je Nabi kena ada ahli surga masuk jalan pintu nito. Diitihi nang masuk nitu pulang orangnya. Esok harinya je Nabi kena ada ahli surga masuk lewat pintu nito. Dihadang-hadang siapa nak masuk? Si pencari kayu itu pulang. 3 hari berturut-turut Nabi mengatakan itu ahli surga. Nah apa amalannya? Ada seorang sahabat namanya Ammar bin Aus. Hilang ke rumah si laki-laki itu. Hendak mengetahui amaliyahnya. Malam orangnya guring aja. Kada penahajud. Subuh hanyar bangun. Esok hari tulah ke hutan mencari kayu. Sagan dijual. Sagan memberi makan keluarga, sebagian disedekahkan. Artinya malam orang nih guring aja, siang orangnya nih becari kayak kita aja juga. Siang becari, malam guring. Kadang nang malam tahajud, siang puasa, malam tahajud, siang puasa ada. Kayak kita kalau malam guring, karena subuh bangun, tuh ginang bangun ada juga, ada juga melandau. Karena itulah ke pasar mencari duit. Ada orang ini tulah ke hutan mencari kayu. Sekian mengungkusi keluarga. Bingung Ammar bin As nih. Nah apa amaliyahnya? Katanya biasa-biasa saja. Nah, lalu akhirnya bertakun. Napa amalan pian nih? Nah pengerang. Rasulullah menyambut pian nih ahli surga 3 hari berturut-turut. Tapi amalan pian biasa-biasa saja. Itulah amalanku Jesiden. Nah engkau melihat itulah amalanku. Cumanya nih. Cuma Jesiden. Di hatiku kadada sedikit pun berniat buruk lawan kaum muslimin. Di hatiku kadada sedikit pun berniat jahat lawan kaum muslimin. Ternyata itu yang membuat si laki-laki sederhana ini dikatakan baginda Nabi ahli surga. 3 hari berturut-turut Nabi menyebut ini orang ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Kadang alih kalau hendak masuk surga bersih hati. La yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Dan ini termasuk tagar hati na 4 perkara ini bila ada katu berniat hendak menipu umat Rasulullah, ada dendam lawan umat Rasulullah, ada dengki lawan umat Rasulullah, ada berniat buruk lawan umat Rasulullah. Ini tagar. Nang bila dilihatkan kena akan membuat hati keras, apabila dibiarkan maka bisa membawa kepada mati su'ul khatimah. Maka kita berharap mudah-mudahan dengan kita berzikir hati kita nang penuh tagar ini dihilangkan oleh Allah, tagar-tagarnya diberesihi oleh Allah, kotoran-kotorannya, sehingga kita kaina bila menghadap Allah kita datang kepada Allah dengan hati yang selamat, hati yang bersih, hati yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah.